nikmat kesehatan, hidayah, taufik dan inayah. Mudah-mudahan nikmatnya Allah berikan kepada kita untuk mencari ridhonya insyaallah. Salawat dan salam kepada kita Nabi besar Muhammad SAW yang saya muliakan, Bilal, imam-imam, AJK Surah, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam pengajian kita ini. Sama-sama kita letakkan diri kita dan hati kita, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita datang ke surau ini ilai anta maqsud, tidak yang kita nak cari cuma dia. Kita tak nampak dia, cari keriduannya. Ridha matlub dan keriduan Allah yang kita cari. Hari itu kita sudah bincangkan yang berkaitan dengan sebab. Dengan sebab masuk waktu, maka masuklah waktu solat. Bila masuk waktu solat, maka disitulah jatuh wajib solat tadi. Itu di dalam usul fiqh. Oke tuan-tuan, hari itu kita sembahyang keputusan suara. Hari itu mic kita rusak. Jadi tuan-tuan, dalam hal ini hukumnya kembali kepada hukum sembahyang sirriyah. Baca masing-masing. Terkecuali imam tadi sudah utuskan mubalik. Kita rujuk di dalam kitab Sabil Muhtadin dalam mazhab arba' ada disebut, andai kata si imam tadi kita tidak dengar bunyinya lagi, maka kembali sembahyang tadi sirriyah, kita boleh baca masing-masing bacaan. Tetapi orang yang dengar masih dituntut habiskan bacaan imam tadi, baru kita membaca di belakangnya. Jadi macam kami di ujung sudah tak dengar lagi, bermakna saya baca sendirilah. Tapi imam tidak, maksudnya kita bukan mufaraqah, itu peraturan dia. Apabila dia terputus, maka kita membaca sendiri, maka dibolehkan, kata dia, hukumnya kepada sembahyang sirriyah. Andai kata si imam tadi telah melantik mubalik, menjambungkan suara dia bacaan di Masjidil Haram, Allahu Akbar, Masjid Nabawi sampai sekarang masih dikekalkan. Dalam hukum PK memang ada disebut, tapi kebanyakan tempat sudah tak dibuat lagi sebab sudah akan besar suara. Tetapi di Mekah masih terus diamalkan mubalik, dan di Madinah. Oke tuan-tuan, jadi bermakna supaya kita, andai kata keujuran mesti ada, tidak dapat dielakkan, ini keujuran mesti ada, tetapi selesaikan dengan hukum. Bila andai kata itu berlaku, maka kita baca sendiri. Sendirian bukan maksudnya mufaraqah, tidak, akan tetapi kita membaca hukumnya tadi kembali kepada sembahyang sirriyah, walaupun dia sembahyang jahriyah. Oke tuan-tuan, jadi kita membincang itu sebab. Sebab maksudnya masuk waktu, maka sebab wajib solat. Bila sudah wajib solat, maka sunat kifayah azan. Apabila sudah azan, maka sunat kifayah qamat. Wa iza uqimatis sholatu fala sholata illa allati uqimat. Apabila dikamatkan sembahyang, tidak ada lagi sembahyang terkecuali sembahyang yang dikamatkan itu, yaitu sembahyang fardu, bermakna gugur yang sunat. Tak boleh buat sunat lagi. Buat sunat tak boleh lagi. Kenapa tuan-tuan? Bukan yang sudah buat. Bermakna bila sudah Allah Akbar saya buat sunat, tak boleh lagi. Tetapi apabila saya buat, itu maksudnya bukan buat sunat, sudah dimulai yang sunat, teruskanlah. Boleh tuan-tuan? Yang tak boleh, apabila sudah qamat, kemudian saya sembahyang sunat. Hadis tadi, wa iza uqimatis sholatu la sholata illa allati uqimat. Apabila dikamatkan sembahyang, tidak ada lagi sembahyang terkecuali sembahyang yang dikamatkan, yaitu sembahyang fardu tadi. Bila saya datang Allahu Akbar, itu tak boleh lagi dah. Tetapi apabila qamat, saya sedang sembahyang sunat, maka teruskan sembahyang sunat tersebut. Tidak ada halangan, jangan batalkan, terkecuali luput sembahyang yang dikamatkan tadi. Contoh dia sembahyang subuh, kalau sekiranya agak tak dapat lagi, sekurang-kurangnya assalamualaikum di akhir,
maka batalkan sembahyang tadi, ikut salat berjamaah. Okey, apabila sudah dikamatkan tadi, maka masuk kepada sembahyang. Apabila masuk kepada sembahyang, maka di sini sudah dikawal dia aqwalun wa af'alun mubtatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslimi bisyara'itin masyusah. Sudah diajankan tadi, sudah dikamatkan tadi, menunjukkan masuk sembahyang fardu. Bila sudah sembahyang fardu, apa dia? Apabila sudah takbiratul ihram, bermakna imam sudah sembahyang. Apabila takbiratul ihram imam dengan takbiratul makmum sama, sembahyang makmum tidak sah, sebab imam belum masuk solat. Boleh? Wa idza kabbara fakabbaru. Apabila imam tadi, idza ini jurpul lima madu dalam ilmu nawawi. Apabila imam tadi bertakbir, maksudnya sudah sempurna, baru kita takbir. Ini ada sebagian maksudnya kepahaman, bila takbir katanya kan cepat takbir sebelum habis takbir imam, maksudnya cuma akbar. Ada sekarang tuan-tuan, kan hati-hati, sebab dia fahamkan hadis tadi, sedangkan izar dia jurpul lima madu yastaqbilu minaz zaman, maksudnya habis dulu takbir imam tadi, baru saya takbiratul ihram, baru antara imam dan makmum ada ikatan, saya makmum, dia imam. Okey, apabila kita sudah masuk dalam solat tadi, beberapa syarat yang kita nak buat, apa dia? Niat. Andai kata imam tadi tidak berniat jadi imam, adakah batal? Tidak batal. Andai kata makmum tadi tidak berniat jadi makmum, ada ruang separuh sembahyang. Kalau imam tadi sampai salam, andai kata imam tadi tak berniat di awalnya jadi imam, tiba-tiba di tengah dia niatkan jadi imam, boleh, boleh. Apabila dia niatkan dekat-dekat salam, boleh, boleh imam. Bagi imam, bagi makmum tidak boleh. Cuma masa yang pendek bagi makmum. Oh, saya tidak niat imam tadi, kemudian saya niatkan jadi makmum balik, dibolehkan? Boleh. Itu perbahasan PK. Okey, apabila saya solat Jumat, ini kita rujuk tuan-tuannya dalam mazhabul arba', sebab bila kita satu jalan saja kita tengok susah, kena tengok pendapat mazhab yang 4. Apabila saya solat Jumat, tiba-tiba si imam tadi sudah sembahyang, saya terlambat. Kalau saya dapat 1 rakaat, bermakna sembahyang Jumat tadi sempurna. Man adraka raka'atan minas sholati faqad adraka rakaat sholatan ay muaddah. Bila saya dapat sembahyang 1 rakaat, bermakna sembahyang tadi tunai. Saya tambah 1 rakaat lagi, maka sempurna Jumat saya. Andai kata saya datang, imam tadi sudah habis daripada rukuk, memang rakaat sudah habis, tidak ada lagi nih, saya datang solat Jumat. Di dalam perbahasan PK, boleh kita niatkan kita sembahyang Jumat beserta imam. Sebab kata dia, andai kata imam tadi terlupa rakaat, okey, dia tambah 1 rakaat lagi, bermakna Jumat saya dapat. Inilah halusnya perbahasan PK. Andai kata imam tadi terlupa rakaat dia bangun sekali lagi, bermakna saya dapat 1 rakaat. Jadi boleh saya sempurnakan sebab Jumat. Tetapi andai kata dia tidak, bermakna saya tunaikan solat fardu zuhur. Perbahasannya dapat pahala berjamaah. Tuan-tuan, kalau saya silap, rujuk dalam kitab Sahih Mustadin, kemudian dalam Al-Majmu' An-Nawawi, banyak disebutkan sana, kemudian perbahasan mazhab yang 4. Okey tuan-tuan, jadi apabila tadi saya sudah jadi makmum kepada imam, bermakna saya kena patuh kepada imam tadi 100%, selagi dia tidak melakukan perkara yang rukun. Contoh dia, kalau sekiranya imam tadi dia tambah rakaat, patut sembahyang subuh 2, dia tambah 1 rakaat lagi tadi, itu saya tak boleh ikut. Tetapi masih dituntut saya patuh, tunggu dia turun, saya sudah baca tahiyat,
kita tunggu tahayat dia, sama-sama tahayat. Nampak peraturan imam, tuan-tuan ya? Tapi ada pilihan, kalau sekiranya saya nak tunggu dia lagi, maka boleh saya mufaraqah, saya salam sendiri. Lihat tuan-tuan ya. Saya ulang sekali lagi. Kalau sekiranya imam tadi sembahyang subuh dia tambah 1 rakaat, sudah 3 rakaat. Sedangkan saya tahu, dia tak tahu. Kalau dia tahu, bermakna sembahyang kita sudah batal. Melakukan perayaan rukun apabila kita langgar dengan sengaja, lam tanaqid salatahu, sembahyang dia tidak ada. Tapi dia tak tahu. Takkan mungkin imam tahu dia buat, ni tak mungkin. Memang dia lupa. Bagi yang lupa tadi, bagi dia tidak merusakkan solat. Tetapi andai kata saya ikut imam tadi naik, sedangkan saya tahu sembahyang saya batal, sembahyang imam tidak batal. Okey, saya tak nak ikut imam lagi sebab saya dah tahu bahawa dia 3 rakaat solat subuh. Saya baca tahiyat sendiri. Tetapi masih saya dituntut tunggu imam tadi turun, dia baca tahiyat, sama-sama salam dengan dia, dia salam dulu baru saya salam. Masih ada peraturan imam tadi, kata tuan-tuan, walaupun tadi imam tadi melakukan perkara yang rukun. Andai kata tak nak, maka mufaraqah, salam sendiri. Tetapi yang paling abdul, tunggu dia supaya sama-sama salam. Ya tuan-tuan ya. Kalau sekiranya perkara-perkara yang muakkad, sudah tentu kena ikut imam. Perkara-perkara muakkad maksudnya tahiyat awal 2 qunut tak baca, maka dituntut makmum kena ikut. Kalau sekiranya si imam tadi melakukan kesalahan, sedangkan si makmum tidak buat kesalahan, contoh dia tidak melakukan kesalahan, apabila imam tadi sujud sahwi, maka makmum kena ikut sujud sahwi. Kalau tak, batal solat. Makmum tadi batal solat. Oh, tidak melakukan kesalahan, maksudnya perkara yang sunat dan muakkad kena ikut imam. Itu peraturan itu ya. Jadi apabila saya sudah masuk kepada sembahyang tadi, sudah berjamaah, kemudian saya sudah bersendirian, qalbun saya bersendirian, perbuatan saya bersendirian. Kalau saya buat perbuatan yang salah, saya batal sembahyang sendiri. Apabila hati saya lalai, bermakna sembahyang saya tidak diterima. Saya sudah bersendirian dengan Allah. Itu yang disebut muraqabah. Kalau sekiranya bacaan saya salah, saya tanggung sendiri. Sudah bersendirian. Kalau sekiranya bacaan imam tadi salah, kalau kita dapat paham, jangan ikutkan lagi. Tetapi bagi dia tidak ada masalah, sebab ada keyakinan dia apa yang dia baca. Oke tuan-tuan ya. Jadi bermakna di sini apabila kita sampai ke Fatihah, di sana ada domir, maksudnya domir 14, bukan tasrif. Apa dia? Iyyahu, akan dianya. Iyyahuma, akan keduanya. Iyyahum, akan mereka, domir. Iyyahu, iyyaha, iyyahu, iyyahuma, iyyahum. Iyyaha, iyyahuma, iyyahunna. Iyyaka, ini yang ada dalam Fatihah. Iyyaka na'budu. Na'budu domir mutakallim. Bermakna iyyaka, akan engkau, na'budu, kami sembah. Dia tak sebut iyyaka a'budu, akan engkau aku sembah. Tidak ada. Di dalam berjamaah, solat sudah berjamaah, sama ada munfarid ataupun tidak munfarid. Dia tak sebut iyyaka a'budu, akan engkau aku sembah. Akan tapi iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah. Ada 14. Kemudian iyyaka na'budu, bermakna bil iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah ya Allah.
Tetapi bila terhilang sabdu dia, iyyaka na'budu, patut iyyaka na'budu, akan matahari kami sembah. Sebab domir itu tak boleh lagi. Itu asal bahasa Arab dalam sorob. Tak ada lagi, tak ada di situ, tak ada ruang saya nampak. Sama ada bacaan Nabi ke bacaan siapa, di sini saya tak nampak lagi. Yang lain ada masalah. Mim tak panjang biasa di dalam qiraat. Tetapi ini saya nampak tidak ada perbahasan. Jadi bila iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah ya Allah, wa iya, ada domir, ada waw top. Tak cukup kita sembah iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah, tak cukup. Ada lagi wa iyyaka nasta'in, dan kepadamu kami minta tolong. Setelah kita sembah dengan dia, maka dia bersifat istighna, maha kaya, cukup segala-galanya, kita minta tolong dengan dia. Setelah perbahasan itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in selesai, baru ihdinas siratal mustaqim. Itulah isi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, makna jalan yang lurus. Jangan minta benda yang lain, tidak layak untuk akhirat. Jangan minta di 1 triliun, tidak ada nilai di akhirat. Apa ni ihdinas siratal mustaqim. Bila iyyaka na'budu, akan engkau kami sembah ya Allah, wa iyyaka nasta'in, dan akan kami minta tolong. Bila iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan engkau akan matahari kami sembah, dan kepada matahari kami minta tolong. Itu kata dia. Di dalam Fatihah tadi ada sabdu, beberapa sabdu tertinggal sabdu, lam tanaqid salatahu, sembahyangnya tidak sah. Kita rujuk di dalam kitab Tuhfah Ibnu Hajar Al-Haytami, kemudian di Al-Majmu' An-Nawawi, kemudian di dalam Al-Bajuri, Imam Bajuri, dan yang lain-lain. Ini dibahaskan dengan panjang tentang hal ini, sebab ini adalah kalimat yang sangat penting di dalam Fatihah yang bersabdu, setiap yang bersabdu. Jadi mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, apa salah? A'budu wa iyyaka asta'in. Tidak boleh, tidak dibolehkan. Bermakna berjamaah, kepadamu kami sembah ya Allah, dan kepadamu kami minta tolong. Baru ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Oke tuan-tuan, ihdinas siratal mustaqim, ada alif lam. Ihdinas siratal mustaqim, ada alif lam. Kenapa yang kedua tidak ada alif lam? Siratal ladzina, bukan as-siratal ladzina. Sebab sudah dimakrifakan yang pertama tadi, khusus jalan yang lurus adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Siapa siratal mustaqim? Inilah adalah pemberian Allah kepada hambanya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, maka diuraikan itulah jalan-jalan nikmat yang diberi nikmat atas mereka. Bermakna di dalam Fatihah tadi adalah seberat dunia dan seberat langit di sana apabila kita baca. Di sanalah kehebatan hamba apabila dia baca Fatihah, kontak dia dengan Allah. Luar biasa. Kalau yang pingsan-pingsanlah. Dulu sahabat belum rukuk lagi sudah pingsan dah menterjemahkan Al-Fatihah, sebab luar biasa. Di sana kita sudah bercakap dengan Allah dengan hasyik, dengan khusyuk, dengan hebat. Bagi orang yang sampai, bagi yang kita tak sampai, kita mengharap rahmat hidayah Allah, pengampunan. Karena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, contohnya Tuan Haji Usman, dia teringat Nurian Musyang King. Habis. Contohnya, itulah kita lalai. Apabila kita sembahyang, pikiran kita merantau. Inilah sembahyang kita tuan-tuan. Kalau nak menangis, minta kepada Allah, menangis. Padahal di dalam Fatihah tadi, seberat dunia, seberat langit, sebab hebatnya perbincangan hamba dengan Tuhannya. Wahai hambaku, kau telah minta daripada awal, telah kau puji saya pun telah ridho kepadamu. Mintalah apa yang kau nak. Orang yang pintar dia takkan minta dunia.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jangan jadikan saya Allah yang dimurkai sebagaimana orang Yahudi dan orang-orang Kristen, dilaknat Allah. Itu permintaan orang yang qalbunya sudah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebut muraqabah, mengintai hidayah Allah. Contoh dia tuan-tuan, kalau sekiranya seekor kucing nak menunggu tikus berjalan, dia diam sampai inilah istilah muraqabah. Qalbunya sudah menunggu, itu yang disebut ilai anta maqsud wa ridaka matlub. Aku tak nak lagi ya Allah terkecuali engkau yang kucari. Kita tak sampai tuan-tuan, kita coba dapatkan. Kalau tak dapat, minta ampun dengan dia. Rabbana la tuhamilna ma la taqata lana bi. Tuhan, jangan bebankan dengan kami beban yang tidak terbawa. Apabila kita sudah sebutkan yang tadi bermakna sembahyang syariat, kita sudah clear, istinja dia sudah oke, bacaan dia sudah oke, apa semua, tinggal proses hati. Apa kita dapat uruskan hati tadi, maka naik sembahyang tadi kepada sembahyang thariqah. Qalbun tadi sudah mulai berjalan. Kalau setakat yang buat sembahyang syariat menghadap kiblat, oke, dia tengokkan dia ada bocor, tidak perlu maka tidak ada najis, tidak, ini syariat, tak boleh tinggalkan. Tetapi qalbun masih merantau, liar. Saya tidak tuduh tuan-tuan, saya tuduh diri saya sendiri. Saat itu saya sembahyang di belakang seorang ulama, dia lama di Mekah. Apabila sembahyang menangis dia, kemudian apabila habis sembahyang dia menoleh kepada kami, sesungguhnya diri ini adalah diri yang sangat lemah, tidak khusyuk kepada Allah dan tidak malu kepada Allah. Itu dia sebut. Kita ingat dia sudah khusyuk. Rupa-rupanya perjuangan khusyuknya adalah perjuangan yang sangat-sangat berat. Perjuangan yang sangat berat. Tugas hati apabila sembahyang, inilah tuan-tuan yang paling berat. Wa ju'ilat qurratu aini fi shalah, kata Nabi bila sembahyang dia menangis. Kita kadang-kadang tuan-tuan bila sembahyang terlalu letih, mengantuk. Hati tadi tidak malu. Dia tidak malu menghadap Allah Subhanahu wa taala, sedangkan lisannya alhamdulillahi rabbil alamin, tapi hati tak malu. Pikiran tidak malu kepada Allah, berjalan pikiran. Ar-Rahmanir Rahim, masih terus tidak malu. Assalamualaikum, maka kita salam dalam keadaan itu. Itulah sembahyang kita tuan-tuan, yang kita nak hadapkan kepada Allah, yang kita nak harapkan. Kita tak boleh lari sebab kita manusia biasa, tapi kita cari apa yang mampu sebab Allah lagi tahu tentang kedudukan hambanya. Cuma usahakan, ikhtiarkan. Apa di ikhtiarnya? Bila berudu, sempurnakan udu, jangan gopoh. Buat sedaya upaya. Itu proses kepada sini. Kalau ada kekurangan dalam salat tadi, maka ditengok udu dia, istinja dia, dan yang lain. Di sini mungkin hati kolbun kita dah liar, maka dilihat yang lain-lain. Itu kalau boleh jangan tinggalkan sunat rawatib, membantu kepada yang wajib tadi. Kemudian apabila habis sembahyang kita sudah melakukan yang tidak sepatutnya, hati kita lalai, maka istighfar elok-elok, minta kepada Allah. Kata dia, kamu di dalam sholat tadi ini keadaannya, tetapi ada istighfar, pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala habis sembahyang. Cuma ada yang mengatakan sekarang astagfirullahalazim, tidak boleh. Cuma yang dibolehkan astagfirullah. Itu yang nampak di dalam azkar. Okey, tapi saya nampak dalam sebuah kitab yang diamalkan orang Madinah, astagfirullahaladzim macam wirid yang kita buat. Syekh Makrub kata dia, aku dapat daripada guru saya, maka diamalkan di Madinah.
yang kita buat tuan-tuan jadi bermakna apabila di dalam azkar bermakna yang lain pun ada yang buat di dalam sabil mustaqim dan yang lain wirid-wirid yang kita buat yang biasa. Ada sekarang dia tak baca lagi wa ilahukum, kata dia Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, sebab itu ayat kursi. Tetapi wa ilahukum wa ilahu wahidun sampai akhir diamalkan orang Madinah. Oke tuan-tuan, kemudian ada yang mengatakan alhamdulillahilladzi lam yattakhiz waladan setelah habis sembahyang adalah perkara bid'ah. Ada kitabnya tuan-tuan mengatakan itu bukan bid'ah. Insyaallah siapa yang mengamalkannya dia tidak nyanyok sampai mati. Jangan cepat-cepat menembak bid'ah tuan-tuan tengok. Kemudian ada yang memang al-azkar katanya alhamdulillahilladzi lam, tidak ada disebut Allahumma inna ala zikrika wa syukrika yang dipesankan Nabi. Tapi yang di sana pun ada dalil dia. Ini kadang-kadang tuan-tuan ini. Kemudian siapa yang sapu muka kata dia hukumnya bid'ah. Ada di dalam azkar. Nabi apabila disembahyang dia sapu. Walaupun tak seberapa kuat hadis tadi, tapi tidak ada yang melarang. Oke tuan-tuan Jadi dalam hal-hal ini karena kita berhati-hati. Jangan yang kita sudah buat kita tinggalkan. Sebab cerita-cerita yang tak jelas. Kalau tak dapat kitab dia, maksudnya perbahasan dia, kalau nak tinggalkan sila. Tetapi kalau setakat dengar-dengar tuan-tuan, kita sudah buat berpuluh tahun, bertahun-tahun. Kata dia astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata dia bid'ah. Sebab tidak dibuat Nabi. Yang ada astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yang sudah buat sekarang ada sebagian dia tak buat lagi. Tapi sama ada dia nampak kitabnya atau ikut-ikutan, wallahu a'lam bishawab. Kemudian siapa-siapa, ini sedang berkumandang, siapa-siapa yang mengucapkan sayyidul istighfar, mengatakan itu yang direka-reka. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana, kata di sampai akhir itu yang direka. Sebab dari tuan-tuan datang kepada saya pun saya bawa kitabnya, saya tunjuk tempatnya, muka surat dan hadisnya. Bukan yang direka. Yang bercakap itu yang mereka. Tolong bawa kitab ni, tunjukkan dengan dia supaya dia jangan bercakap ke sana sini. Sebab sudah dibaca Sayyidul Istighfar mungkin dah bertahun-tahun. Tetapi kata orang itu yang direka-reka bid'ah, maka dia tinggalkan. Ini bekat. Kalau dia diam-diam tak ada hal. Ini orang yang sudah buat tak buat. Oke, saya tunjuk muka surat, saya tunjuk kitab dia, saya tunjuk perawi hadis termasuk Imam Bukhari dan Ahmad. Di mana rekannya? Hadis. Kena hati-hati tuan-tuan. Zaman kita memang berjalan dengan pantas. Sesungguhnya perkara-perkara yang dibuat sudah tak dibuat lagi. Sebab dengar-dengar tuan-tuan pastikan yang sudah buat saya, yang saya buat kata dia bid'ah wal hayyul qayyum kata tak boleh, bukan hayyul qayyum. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyal, bukan hayyul qayyum. Astaghfirullahalazim bukan huwal hayyu, kata dia huwal hayya. Siapa yang buat kata dia batal dan bid'ah sebab salah. Banyak yang sudah tukar. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyal qayyum. Dulu dia huwal hayyul qayyum, sekarang hayyal qayyum. Tuan Haji Usman hayyal qayyum, hayyul qayyum. Dua-dua tak ada. Kena hati-hati. Kata dia, sebab kata dia benda itu adalah salah. Mengubah kalimat yang cantik, yang elok, patut hayyul qayyum. Kata dia, kenapa hayyul qayyum? Hayyal qayyum. Nampak tuan-tuan Jadi yang sudah buat tak buat lagi, itu yang sedih. Dia buat selama ini, kata dia sudah bid'ah. Dia cakap pula dengan orang bid'ah. Ini yang kita sedih. Kalau dia diam-diam tak apa. Dia cakap kata dia bid'ah. Padahal dua-dua boleh. Sebab huwal hayyul qayyum jadi mubtada, hayya menjadi sifat. Ini persoalan now. Jangan main tembak tuan-tuan. Jangan main rempuh. Pastikan dua-dua. Kalau sekiranya okey, tetapi kita sudah ma'ruf, sudah kebiasaan mubtada khabar huwal hayyul qayyum, ikut sajalah yang ramai.
Buat apa nak lain lagi kan? Bila Hayyul Qayyum, kalau bersendirian inta buatlah, tapi jangan jadi imam kita buat macam itu, rusak orang belakang. Kalau nak buat di rumah, Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha Hayyul Qayyum, sila. Kita sudah selama ini Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah huwal Hayyul Qayyum, bukan Hayyul Qayyum. Dah biasa, itu yang kita sebut, itu yang kita hafal. Tiba-tiba kata dia ubah, Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah huwal Hayyul Qayyum. Hayya bukan hayyu. Hayyul Qayyum itu yang kita buat, sebab dia jadi mubtada. Huwa dhamir mufasil, hayyu menjadi mubtada, khabar daripada huwa. Kalau hayya astaghfirullahaladzim menjadi sifat. Tetapi itu tak biasa kita buat, maka ikut yang biasa. Hayyul Qayyum. Jadi tuan-tuan yang sudah buat, kalau sekarangnya tidak ada jelas nampak tuan-tuan buat macam biasa, tak payah ubah-ubah. Tetapi kalau nampak jelas bahawa itu perkara yang salah, sudah ada qot'i dalamnya, maka ubahlah, minta ampun kita selama ini kita sudah buat yang salah. Oke tuan-tuan, ini saya nampak kadang-kadang yang sudah elok kita buat pun sudah ada. Astaghfirullahaladzim. Ini yang disebut akhir zaman. Kata dia, bila akhir zaman maksud dia ibadat tadi yang diganggu, perkara yang lain orang tak berapa peduli. Orang yang tak menutup aurat tak peduli sangat, tetapi soal ibadat kadang diganggu. Bila saya baca di dalam perbandingan Islam di sana diluraikan, sesungguhnya saya bukan mencaci Ibnu Taimiyah, maka dia sangat benci kepada orang yang mengamalkan tentang bab tasawuf. Dia rempuh habis-habisan. Saya baca kitab daripada Madinah, kata dia, siapa yang masuk tasawuf syirik, siapa yang merokok apa nih, yang ada rabita syirik, semua syirik, semua syirik, semua syirik. Dia syirikkan sampai ke ulama-ulama besar tasawuf dulu. Na'udzubillah min jalik. Ulama-ulama besar dulu, pengarang hikam, Imam Atay As-Sakandari, habis dia babat, kata dia syirik. Siapa-siapa yang baca kitab berjanji, wasaqqa sadarahu syarif wa yakhruju minhu alaqatan damawiyah, di dalam berjanji ada Nabi kita dibedah jantungnya, kemudian dia buang tempat setan berteduh. Bagi mereka itu cuma yang direka-reka. Awas-awas Tuhan, sekarang tak baca berjanji lagi dah. Tak baca lagi, dah tinggal. Sebab ini dia, sebab kata dia bid'ah. Kalau inta bawa berjanji ke Mekah, nampak memang inta akan datang tangkap. Ada tu ada kawan saya daripada Mesir, balik daripada Mesir, dia bawa kitab tasawuf, habis di airport tangkap dia. Kenapa dia bawa kitab tasawuf ke Mekah? Oke tuan-tuan, jadi bermakna dapatkan yang kita sudah amalkan, selagi tidak ada yang jelas bercanggah dengan syariat, jangan tinggalkan, buat. Tetapi kalau sudah bercanggah jelas salah, menyalahi, maka tinggalkan, minta ampun kepada Allah yang selamanya. Kemudian saya terbaca di dalam di dalam kitab 10 salam hadis, tapi tak berapa jelas di sini. Ini yang orang terpegang tu. Kata dia, siapa yang membaca surah Yasin pada malam Jumat, dia tak khususkan. Saya baca di situ, dia bukan khusus kepada, kata dia, tidak dibolehkan bid'ah malam Jumat. Bila kita tanya, baca Yasin tadi bid'ah kai Quran, dibid'ahkan baca Quran, benda yang berat. Sebab Nabi sebut, kana Rasulullah yaqru alaina Quran malam yakun junuban ala kulli halin. Nabi suruh baca Quran selagi tidak jinabah. Tiba-tiba malam Jumat kata dia tidak boleh baca Yasin. Saya baca apa tu, tetapi bukan itu maksud dia. Saya baca dalam kitab 10 salam hadis tu. Jadi sudah dibid'ahkan orang yang baca Yasin. Sebagian surau tak jauh daripada sini sudah tidak dibaca lagi tuan-tuan, lungkup habis. Daripada sini saya lebih kurang dalam 20 menit ke tempat surau tu, tak ada lagi dah semua. Wirid tak ada, apa semua tak ada, semua tak ada. Jadi buat yang biasa tuan-tuan. Kita tak nak bergaduh di dalam furuk ibadat, buat yang biasa. Jangan kita kembangkan benda-benda yang seperti ini. Kata dia baca macam Yasin, oke silakan baca, ada dia mampu. Nah suratul Kahfi baca, yang lain baca tidak ada halangan. Sebab Nabi sebut,
kata dia, siapa yang baca Al-Quran walaupun tidak seberapa lancar dapat 10 markah. Siapa yang baca Quran dengan lancar dapat 20 markah setiap huruf, tak kira waktu, selama tidak tempat yang hina. Oke tuan-tuan, ini jadi benda-benda ini kena kita hati-hati. Bila ada itu jangan kembangkan benda itu supaya kita jangan berpecah. Nak baca-baca tidak ada halangan. Sebab benda itu daripada dulu sudah diamalkan. Nak baca-baca, kalau nak bertahlil, kenduri, oke sila. Tidak ada halangan. Cuma perbincangan sampai makruh, kalau ahli yang mati tadi keluarga menyediakan makanan, perbahasan ulama boleh jadi makruh sebab dia di dalam kesusahan. Itu Nabi cadangkan, isna'u li ali Ja'far ta'am fa innahum yasghilhum. Sediakan makanan kepada keluarga Ja'far sebab dia dalam keadaan kebimbangan, yaitu kematian keluarga. Tapi Nabi tak sebut haram. Oh, pula ada hadis yang lain, kata dia, siapa-siapa yang berkumpul di tempat orang yang mati, itu kata dia macam nihaya, satu paratapan. Kalau kita berkumpul tempat mati, meratap ke? Baca Yasin kan tahlil, tak masuk akal. Kalau menjerit-jerit di mana-mana pun salah. Sini pun kalau Haji Usman menjerit-jerit memang tak boleh. Jangan karena tahlil, nah tak boleh. Jadi kadang-kadang kita bingung lah macam mana apa ni. Memang tak boleh. Kalau meratap pada yang menangis kepada ahli keluarga, memang tak boleh pun. Tak. Yang dia anak kubur kata dia syirik. Sebab sudah kata dia ada wasilah permintaan kepada siapa yang meminta kepada ahli kubur? Siapa minta? Wahai tok bermuata ada tok mati ke apa sembuhkan? Siapa yang kita meminta kepada Allah? Maka tuan-tuan kena hati-hati. Kalau napa buat biasa, tetapi jangan tambah-tambah. Siapa yang mengharamkan tawassul, yang mula-mula bertawassul adalah Nabi Adam atas saran Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis dia bukan hadis dhaif. Engkau Adam telah melakukan dosa, minta ampun dengan perantaran Nabi. Maka Allah ajarkan, kau minta ampunlah bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi belum lahir ya Allah, tapi sudah tertulis namanya di tiang aras dengan nama Allah. Bermakna orang yang mula-mula tawassul adalah Nabi Adam yang diajarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia meminta dengan kemuliaan Nabi kita walaupun belum lahir, maka Allah ampunkan dosa Nabi Adam. Maka itulah yang diajarkan Nabi kepada umatnya, boleh bertawassul selagi tidak melanggar syarat-syarat tawassul. Tiba-tiba sekarang kata dia syirik, kan benda yang jauh. Sedangkan hadis Nabi, ittaqu haja syirka fa innahu akhfa min dami min namli. Takut syirik, jangan menceritakan mulut kamu dengan syirik. Sesungguhnya syirik tadi lebih halus daripada perjalanan semut. Pergi kubur kita sebut syirik. Astagfirullahaladzim. Bekat tuan-tuan, hati-hati akhir zaman. Rompakan di rumah biasa, tetapi yang kita paling takut rompakan akidah. Itu yang paling kita takut. Rompakan rumah kita sudah buka rukun tetangga, kemudian pagar kita sudah mangga besar, tetapi akidah. Ya tuan-tuan ya. Jadi di dalam pengajian kita, daripada sebab tadi kita sudah sampai semua kepada solat kita. Kemudian assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, lepas yang fardu. Bermakna sembahyang tadi kalau tidak ada yang membatalkan maka sudah selesai. Kemudian masuk waktu asar, dengan sebab masuk waktu asar baru sholat asar balik. Itulah di dalam usul fiqh, kata dia sebab dengan sebab sudah berantai. Dengan sebab tadi dalam perbahasan usul fiqh kata dia berantai daripada ini sampai bersambung-sambung. Jadi usul fiqh dia tak uraikan maksudnya itu dan tidak, itu bab fiqh. Kalau usul fiqh dia dengan sebab ini dia, dengan sebab ini dia. Kemudian kalau kita lihat lebih apa ni, maka kita rujuk dalam bab fiqh. Oke tuan-tuan, jadi dalam pertemuan kita ini saya berpesan kepada diri saya dan kita cuba tengok anak-anak kita
supaya berhati-hati di dalam perjalanan akidah. Kadang-kadang anak kita di kolej, kadang-kadang anak kita di sekolah apa nih, kena hati-hati. Hari itu berlaku di Jalan Reko. Reko, rupa-rupanya anak dia sudah condong kepada pahaman Syiah. Sekolah biasa, sekolah asrama, rupa-rupanya sudah dalam kolbunya pahaman Syiah. Sebab dia berkawan dengan orang yang berpahaman Syiah, bukan orang Syiah, yang berpahaman Syiah. Rupa-rupanya anak dia sudah condong kepada ini, pendapat-pendapat Syiah. Senyap-senyap rupa-rupanya anak dia sudah. Jadi kena hati tuan-tuan. Jangan kita dulu saya sembahyang ke surah itu biasa, berpuasa biasa, umrah biasa, kita tengok perkara-perkara yang berjalan tuan-tuan. Kena hati-hati. Anak yang sekolah agama pun kena kita hati-hati. Yang tidak sekolah agama kita perhatikan kemana pergi pegangan akidahnya. Oke tuan-tuan, jadi mungkin saya tidak panjang membahaskan, sebab tadi kita dalam bab PK lagi, usul fiqh lagi, belum kita mengaji qaidul fiqh. Mungkin besok akan saya gandingkan qaidul fiqh ini di ujung. Di ujung tak banyak qaidul fiqh supaya cepat habis, supaya cepat khatam kan. Jadi kita akan apa besok supaya kitab ini cepat khatam insyaallah. Jadi saya memohon maaf dan minta izin kepada tuan-tuan semua kalau ada kesilapan saya ingin diperbetulkan. Sebab saya pun insan biasa, walaupun saya baca kitab mungkin kelupanya ada. Itu Nabi berpesan, kullu bani adamin khata', setiap bani Adam tadi banyak silap. Bukan dia sebut khata' hadis tu, bila khata' satu kesilapan, bila khata' sudah banyak kesilapan. Kullu bani adamin khata', setiap bani Adam tadi banyak silap. Saya tidak lepas daripada tuan-tuan, kalau kesilapan saya awal dan akhir, saya mengharap dibetulkan, diperbaiki, sama-sama kita maksudnya berjalan untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bisa berkumpul di padang mahsyar, perkumpulan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan boleh tanya? Ada yang tak jelas boleh tuan-tuan. Ada soalan tak? Ya. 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 Kenapa dia ikut? Tak boleh, tak boleh. Itu tak boleh. Ikut dia sebanyak dapat. Kalau sudah habis baru dia ikut inta solat zuhur. Tak boleh dia tampal maksudnya belakang. Inta kena dapat. Man adraka raka'atan minas salati faqad adraka raka'atan ay muaddah. Salat Jumat. Salat Jumat kena 2 rakaat. Kalau sekiranya saya dapat rakaat, dia ikut saya tak boleh tampal dia. Dia cuma dapat berjamaah dengan saya. Bermakna kalau sekiranya tidak ada Jumat, salat zuhur lah dia. Cuma dia dapat pahala berjamaah. Tak dapat 2 rakaat sembahyang Jumat, waktu rukuk tak dapat sembahyang Jumat, tidak ada. Gantikan salat zuhur. Cuma tengoklah inta apa sebab tak datang. Kalau sekiranya tidur man nasiya salatan, tertidur maksudnya tidak dosa. Tetapi kalau inta selalu ponteng-ponteng Jumat dia payah tu. Kalau jadi wali kau tak boleh jadi apa ni wali nikah lagi. Itu maksud dia. Kalau sekiranya memang kena 2 rakaat solat Jumat, 2 rakaat. Waktu rukuk lah dia sudah dikira. Kalau tidak, sempurnakan solat zuhur. Boleh? Itu sebabnya bila khutbah tu kata dia al-khafifataini, sembahyang 2 rakaat yang ringan, jangan lambat-lambat kamat supaya muttasil khutbah tadi dengan sembahyang tadi. Sebab dipotong 2 rakaat sudah digantikan dengan 2 khutbah. Bila rusak khutbah, Jumat habis. Contoh dia syarat khutbah dia tanya baca Quran, terlupa contoh dia, habis, terkecuali diulang. Kalau tak sedar boleh naik balik, kemudian ulang solat Jumat. Kalau tak batal lah dia. Itu sebab dia muttasil, bersambung ini dengan ini. Ini kalau boleh sudah habis kampanye khutbah, kalau sekiranya tinggi, okey, letakkan, cepat turun. Kalau dia terlambat, ada yang tinggi kan mimbar dia, kata dia itu tak dikira. Tetapi dia kalau minum air lagi, dia tu apa atas minum lagi, bahaya tu. Dia minum lagi, kita nak Allah Akbar kan komat tadi pun kalau boleh dengan baik. Sebab kata dia supaya muttasil. Ini dalam beberapa kitab kita rujuk, bermakna kata dia supaya jangan berjarak di antara khutbah dengan salat. Sebab dia memang dikira 4 rakaat.
Okey. Khafifatan, rakaataini khafifatan kan dua sembahyang sunat yang ringan, itulah masa yang dibolehkan. Kalau habis itu bermakna khutbah dengan solat tadi tidak bersambung, dikira Jumat, tidak sah. Okey tuan-tuan, ada soalan? Terkecuali ada keuzuran, maksud dia luruskan sop, ratakan sop, itu masih dituntut, disebut wa'izoh. Satu pengajaran pendidikan kena dibagi tahu, itu kata dia terkecuali. Okey, ada soalan lagi? Jadi tidak ada Tuan Usman, tidak ada, dia tak boleh sembahyang Jumat kena dapat 1 rakaat atau 2 rakaat, tak dapat salat zuhur. Ada soalan? Ada soalan? Ada yang tanya? Ya. Ya, Idul. Ya. Tidak disunatkan. Okey. Ya, tapi tidak disunatkan lah. Tetapi tidak membatalkan, sebab diantara ikatan Idul Rokata ini dengan apa tidak. Kalau tidak berkhutbah pun sembahyang Idul Adha, Idul Fitri tetap sah. Cuma makruh. Tapi Jumat ni khutbahnya wajib, kemudian sembahyangnya wajib. Andai kata imam itu tak duduk di antara dua khutbah habis, dia tak duduk macam ini, patut sudah khutbah duduk, tiba-tiba dia berdiri, habis. Sebab kata dia kena duduk di antara dua khutbah. Yang ditanya Ustaz tadi, kalau Idul Fitri, Idul Adha, kalau kita tidak berkhutbah pun sembahyang tidak terjejas. Tetapi adabnya, peraturannya tidak lagi di situ. Khutbah tadi masih terus naik disegerakan, tapi hukumnya makruh, tidak membatalkan solat Idul Fitri dan Idul Adha. Tapi patutnya jangan dibuat macam itu. Yang Jumat ni dua-dua wajib, khutbahnya pun wajib, solatnya wajib. Apa dia? Kena muttasil, bersambung dengan seberapa segera, kalau tidak ada keujuran. Okey, ada soalan lagi? Ada soalan? Ada, sudah paham ya? Tapi bila ada silap berterabur, ada yang baca Fatihah, ada yang rukuk, ada yang tidak, ada yang macam Maryam Katak. Itu yang sedih. Bila dah tersilap macam-macam gaya, baru nampak passion bermakna tak faham. Contoh dia, apabila saya sakit, contoh dia Nabi, apabila dia sakit, dia sembahyang duduk. Sebab dia sakit jatuh kuda, duduk. Wasallaina ma'ahu qudan, kami pun duduk kata sahabat. Kalau sekiranya imam tadi tiba-tiba duduk, apa nak buat tadi Usman? Huru hara kat belakang tu ada yang baru ada baca Fatihah, ada yang macam-macam. Itu mana kita faham lagi. Sabi wasallaina ma'ahu qudan, kami pun duduk kata sahabat. Nabi terjatuh, dia sakit ni, jatuh daripada kuda. Nabi tiba-tiba duduk. Wasallaina ma'ahu qudan, kami pun duduk kata sahabat. Okey, jadi tuan-tuan, maksudnya kalau boleh, apabila kita sembahyang, hukum dia selesaikan yang hukum. Dalam sembahyang sudah tidak lain terkecuali peraturan hukum. Makna apabila kita sudah malas sembahyang, sudah hukum semua. Apabila ada masalah, selesaikan yang hukum. InsyaAllah masalah tidak ada. Kalau terkurang, maka kita sujud sahwi. Ada soalan lagi? Ada soalan? Ada? Ya. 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 Nabi Adam. Bukan itu, bukan macam itu bahasanya. Bermakna Nabi tadi maksum. Kan, Nabi tadi maksudnya terpelihara. Jadi apabila Nabi Adam melanggar apa yang Allah larang, maka sesungguhnya Nabi Adam telah melakukan kesalahan indallah, di sisi Allah. Bukan macam kita buat. Apa tujuannya? Bermakna daripada asal
bermakna kedudukan kesalahan sudah ada. Nabi kita pun dia datang umum maktum, dia tak layan. Itu datang abasa wa ta'ala an jahul a'ma. Kenapa masa muka Muhammad? Sesungguhnya datang orang buta. Tetapi ini tujuannya untuk hukum kepada umat. Hukum kepada umat. Nabi itu dijaga, tetap dijaga. Okey, Nabi Adam bertaubat. Itulah caranya. Apabila salah bertaubat, Rabbana zalamna anfusana. Kemudian Nabi Yunus pun masuk perut ikan sebab dia tinggalkan umat dia. Okey, padahal dia pelihara yang tadi yang orang tu mereka untuk kita. Bermakna Nabi Adam sudah salah, okey, tetapi untuk kita. Nabi Muhammad SAW apabila sembahyang zuhur, dia terus naik, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nabi tak turun. Kenapa Nabi lupa? Bermakna buat kesalahan, tujuannya hukum untuk kita. Bermakna apabila dia hukum tadi untuk kita. Kemudian apabila Nabi sembahyang, baru 2 rakaat, rupa-rupanya dia lupa mandi junub. Dia keluar, jinabah dulu, teruskan sahabat. Apabila dia masuk balik, maka sahabat sudah ketakutan, sebab digantikan tempat imam. Apabila habis sembahyang, Nabi, yang kamu buat betul, bila imam sudah tak ada gantikan. Kalau dipikir-pikir, kenapa Nabi sampai dalam keadaan jinabah, dia sembahyang? Jadi hukum untuk kita. Nabi tadi terpelihara, tetapi hukum tadi untuk umat. Itu sebab Nabi itu tadi macam kita, lupa ada apa semua. Kalau sekiranya Nabi Isra Mi'raj ataupun apa ni, hijrah, kenapa tak Nabi lurus? Kenapa pusing-pusing? Kata, kalau Nabi nak terbang, kenapa tak terbang? Supaya sempat. Kenapa tertangkap dengan Warokoh? Bermakna Nabi tadi untuk umat. Ini kadang orang silap, kalau wali-wali kata dia ada yang cerita terbang, ataupun bila kena jeta. Nabi bila kena panah luka. Kalau sekiranya Nabi terbang nak ke mana, kemudian Nabi tak luka, habis kita nak ikut macam mana? Nabi kita tak luka apa semua. Bila berjalan terbang, habis itu umat dia ini macam mana? Jadi bermakna Nabi untuk umat. Berlaku macam kita. Hukbiba ilaiyakum dunyakum at-taibu. Saya suka wangian, wan nisa dan perempuan. Aku kawin. Waju'ilat qurratan fi shalah, tetapi bila sembahyang saya menangis. Itu maksud dia. Tadi bermakna yang dilakukan Nabi itu memang dia dijaga, tetapi untuk umat. Nabi pun banyak melakukan tetapi untuk umat. Dia tetap maksum, dipelihara, tetapi apa yang dilakukan tadi untuk umatnya. Apabila kencing orang Badawi di masjid, di surau, di masjid macam dikencing, Nabi tak suruh tangkap budak tu. Kata dia jangan kejar, bila kejar lagi dia banyak kencing, rata-rata akan lari kan. Kata dia dapat hukum. Maksudnya jurus dengan air, tempat tadi sudah bersih. Nampak? Maksudnya apa yang berlaku, bermakna tujuannya untuk umat. Hukum. Tetapi jangan hinakan Nabi Adam, sudah melakukan kesalahan, itu antara dia dengan Allah, tetapi tujuannya untuk kita. Itu yang buat Nabi. Itu bermakna apabila ditanya Abdullah bin Salam, Yahudi daripada Khaybar, saya muskil ya Rasulullah, aku tanya, kalau sekiranya kamu betul Nabi, saya nak tanya 200 soalan. Kalau kamu tak dapat, bermakna kamu tak betul Nabi. Salah satu dia tanya, Nabi Adam siapa yang sunat dia? Persoalan Yahudi. Ya dah tak ada orang lagi. Hospital. Itu kalau hospital ada kan. Tapi Nabi, bermakna yang sunat Nabi Adam adalah Nabi Adam sendiri. Yang tahlulkan Nabi Adam apabila dia tahlul, yang gunting rambut dia, baru malaikat Jibril. Takkan malaikat Jibril nak tengok Adam punya kemudian sunat. Bermakna dia buat sendiri. Kita pikir pula Ajusman, macam mana dia buat ada injek, itu jangan pikir lagi dah. Ini kalau dipikir mana sudah terlalu hebat pengetahuan. Itu serahkan Allah sudah yang tahu. Tapi yang buat perkara itu dia. Jadi Nabi buat tadi untuk kita.
Memang walaupun dia apa tujuannya untuk kita, tetapi jangan kita beriktikad sesungguhnya Adam tadi macam kita. Jangan. Tidak. Kemudian Nabi Ayub sakit sampai habis apa nih? Kita jangan hinakan dia. Tujuannya untuk contoh kepada kita betapa sabarnya Nabi Ayub. Besok ada yang meminta di akhirat, ya Allah ya Tuhan, saya sedang sakit, tak dapat baca Quran, kata dia. Mana sakit daripada Nabi Ayub? Hati dia tetap bergantung kepada Allah. Ya Allah, saya hebat sana sebab apa dan itu. Mana lebih hebat daripada Nabi Sulaiman? Ya Allah, saya sakit dan itu. Mana lebih sakit daripada Yusuf? Kecil sudah dibuang saudara dalam perigi. Perjuangan dosanya mana lebih hebat daripada Nabi Muhammad. Ini semua akan dibentangkan di akhirat. Sebab Allah tahu bahawa umat Bani Adam ini dia memang nakal macam-macam. Di akhirat pun dia nakal lagi. Tetapi tidak ada ruang lagi. Di dunia tak payah cerita lagi dah. Tak. Hari itu ada satu tempat kurang orang mengaji, kurang. Kemudian orang tu bincang-bincang setiap mengaji sembelih seekor kambing. Ramai. Maksudnya itulah maksudnya yang disebutkan tadi benda-benda tadi. Dia ada rentetan perjalanan dia. Ada perjalanan dia. Jadi kita ikhlaskan diri masing-masing, uslahkan diri sebab kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Uruskan hati masing-masing. Ada soalan kita ada? Oke, jangan iktikad penghinaan kepada Nabi, itu untuk umat, untuk hambanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fafahamna Sulaimana kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna sahbina wa tayyibun fa'ilin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.